Tuzan ih kan theih laimi sermon cu local church leadership kha si lai, hruainak lei a si hnga. Ih cu tlangtar in kan chiahpiakmi vialte lak ih the most unwanted subject cu atu ka chim laimi si seh. Separation ti cu ahohmanh ih chim awk zong a har ngaingai. Nihin hi zei nih dah mipi hi a nawnnok hna lio a si ti cun ecumenical movement nih tilian bantukin a hah hna lio a si. Unite, unite, together, together ti i fon hna u si, rianṭuan ṭi hna u si timi tilian nih a kan nawnnok lio caan i separation na chim lai ti cu, oh, I'm on fire ka ti tu hi ol lomi si. Sihmanhsehlaw tuzing ah hin ka ṭih hrimhrim lo i amah le awmtawk tein Pathian bia hrawmh dingah kan duhmi hna si. Ih tuchun ah Pathian bia chim ka duhmi hi cinken fawi tein outline tlangtar ka tuah i a pakhatnak ah chim ka duhmi cu a caan ah cun sermon kan chim tikah hin philh awk ṭha lo, nai ṭial lo zongah philh lo dingmi sermon an um i tuzing ka chim hnga dingmi hi zeitik hmanh ah philh ti lo dingin tutan ah hin tanta kan duhmi hna a fawi temi cu what is separation? Zeidah separation ti hi Bible nih chim duhmi si ti kha pakhatnak ah define hrilhfiah tuah ka duhmi si. A pahnihnak ah common objection of separation. Zeiruangah dah separation hi mi nih an cawk duh lomi subject a si, the most unwanted subject a sinak hi zeiruangah dah si? Zeiruangah dah mipi tampi nih separation hi an co lo ti hi common objection for separation ti kha pahnihnak ka chim lai. A pathumnak ah ka chim ding ka duhmi cu the need of separation. Cu tluk in mipi tampi nih an doh lio le an watana lo lio le an seihunsa lo lio ah kannih pawl hi zeiruangah dah a dang tein kan um i separated mi kan si, zeidah a herhnak a si ti kha pathumnak ah chim ka duhmi si. A palinak ah chim ka duh te laimi cu how to be separated, or asilo sile the method of separation. Siahcun separation cu a biapi tuk a si siahcun zeitindah separated in kan um lai, zei bantuk separation hi dah kannih nih kan zulh hnga dingmi a si, the method of separation ti kha palinak ah chim ka duh i a donghnak bik i chim ka duhmi cu cuti a dang tein kan um dih hnu ah hin kan i ṭhen le a dang tein kan va um tikah hin zeiti zawng in dah kan va um lai chim a donghnak bik cu the lifestyle of separated one. A dang tein a ummi pawl hna hi kan nun zeiti zawng in dah kan um ah hin hi a dang tein ummi nih hin Pathian rian kan ṭuan khawh ning a si lai ti hi character a si lo si le a dang te ummi hna zumtu mithiang pawl i kan nun hi zeidah si awk si ti hi thil panga ka langhter lai. Tampi nai cinken khawh lo hmanh ah tutan Pathian bia hi na thinlung ah zeitik hmanh ah tlau lo dingin rak ngai ve dingah le i cinken dingah saduhthah ngeihnak he kai thimmi si. I separation kong ca an kan thim piak si ahcun Bible cacang kai thim hnga dingmi cu a clear ko rua te ka ruah i atu an khuika text ah kai thim lai ti kha in hal hna ning law fiang tein nan hngalh lai. Kai thim nan hngalh ciami kha ka vun lak i Second Corinthians chapter 6, Corinthian a voi hnihnak cakuat dal 6 cang 11nak in a tanglei kha si. Rel loin duhsah tein chim hram kai vun i thawk lai. Ka zawn ah hin Korin kuat hnihnak Paul nih a voi hnihnak ca kuat i dal 6nak cang 11nak na thawk siah cun zeitindah Paul nih a vun peh tiah cun, maw Corinthian mi hna, nan sinah bia ka chim tikah hin lungthin dihlak i on buin nan sinah bia ka chim i cu ka lungthin dihlak vialte kawn i ka thinlung chungah chiahmi zeihmanh tang loin nan sinah bia ka chim tikah nannih zong hi nan thinlung rak i ong ve u law kan chim laimi hna thil biapi hi cohlang tuah u, a ti i cu a biapi tukmi a chimh hna lai ahcun a thinlung ai on ning kong le an thinlung ong dingah hin a sawm hna i, maw Korin khua ummi zumtu hna, kannih zong nan sinah hin kan thinlung dihlak kan on i bia kan chim bantukin nannih zong nan thinlung innka fakpin rak ong ve u law ka chimmi bia hi rak ngai ve dingah kan sawm hna, tiah a ti. Invitation a tuah hna i an attention kha fak piin lak ai zuam i cuticun a biapimi Pathian biathli kha chim hram a thok. Tuchun zongah hin zeihmanh zuah lo tein kei zong lungthiang tein ka chim lai. Tutan i ka chim hnga dingmi sermon hi Bible i biblical proof i, cuka cangah, cuka cangah ti tampi quote nakin kai thim deuhmi cu practical lei in tam deuh nan sinah hrawmh kan duh hna i cin kan fawi zawng takin bia nih hin ri an ngei dih i, zei bantuk bia hi dah khuazei ah dah kan chim lai ti hi ri an ngei dih i, bia nih innchungkhar khar bia kan i ruah tikah kan ihnak khaan i kan bia le mileng khaan i kan bia le kan coka i kan chimmi bia ai lawh lo bantukin pulpit cung zongah hin chim ding le chim ding lo bia hi ri an ngei dih. Sihmanhsehlaw tuchun ah hin lungthiang tein ṭihnak um lo tein tuchun ah nan thinlung nan rak on i Pathian bia ngai dingah hin nan attention, nan thinlung ong dingah sawmfak piin kan duh hna. A pakhatnak ah ka chim lai ka ti bantukin separation ti cu zeidah a si rua hnga? Bible nih separation ti hi a kan fak tuk in a kan cawnpiak tikah zei set hi dah separation cu a sullam a si ti hi a pakhatnak ah hrilhfiah ka duhmi si. Cu a pakhatnak a sullam separation, Laiholh i ka chim si ahcun separation ti cu a dang te i um. Phundang ka chim si ahcun, Khrihfabu a si si ahcun, cawnpiaknak hmaan lomi Khrihfabu a si si ahcun chuahtak i bu dang te i um khi si. Separation cu fiang deuh in ka chim si cun bu chuah ti ah khin ai lo dengmang. Asinain separation ti cu bu chuak uh ti ah khin ai lo dengmang nain Bible nih a kan cawnpiakmi zei set dah a si hnga ti hi kuat hnih Korin dal 6-nak cang 14-nak hin hrilhfiah ka duhmi si. Paul nih Korintian khua i ummi zumtu hna cu a thawh hna i cang 14-nak ah zum lotu hna he khan hmunkhat te ah thaphu kha ruang loin i khinh in zeitik hmanh ah rianṭuan hlah u. Zeicahtiah cun annih cu zum lotu an si caah zum lotu le zumtu cu rianṭuan ṭi khawh si lo i annih cu khuachia temple an si i nannih cu thlarau temple nan si i annih cu muihnak an si i nannih cu ceunak nan si caah a ceumi le a muimi kha hmunkhat te ah fonh in rian an ṭuan ṭi khawh lo bantukin a ceu si ahcun a nak nih a zamtak i a na a mui a si si ahcun a ceu nih a kaltak bantukin a ceumi le muihnak, muihnak le ceunak hi hmunkhat te ah an um ṭi khawh in rian an ṭuan ṭi khawh lo bantukin a mithiang pawl le zum lotu hi thaphu rian caw in lei kan thuan tikah thuantum kan khinh hna i saṭil pahnih liang cungah thingtum kan bah i lei kan thuanter hna bantukin thlarau ram i rian nan ṭuannak ah hin zeitik hmanh ah zum lotu he thaphu i ruang loin rian ṭuan lo ding hi thazaang fakpiin kan pek hna, tiah a ti. Thaphu hmunkhat te i khinh lo i rianṭuan lo ding tiah cawnpiak le thazaang pek kan si tikah separation timi ka hrilhfiah hlanah separation a si lo deuhmi vun fianter ta ka duh i, nina separation, a dangte extreme tak i ummi zumtu tampi, hei cawk duh deuh lomi an um kal ning ah zulh awk a ṭha deuh lomi bu le zumtu biatak a ṭan bak ve ṭung nain vawlei ah biatak ṭan zia a thiam lomi zumtu tampi an um i, cu hna cu tlawmpal tein a si lo deuhmi, cawk awk a ṭha lo deuhmi, Bible nih a ti duhmi leng in a kal deuhmi separation kong kha vun chim ta ka duh i, a cheu separation fakpi a dirpimi hna cu kanmah bu an si lo ahcun bu dang i thlacamnak ah hin ka mit ka chin kho lo hei ti bantuk te hna. Kanmah bu si lomi thlacamnak ah ka mit ka chin kho lo, ka amen kho lo ti te hna hi Bible nih separation a kan cawnpiakmi a si lo. Cun annih cu kanmah bu an si lo caah darkhing nan vun theih i kong kong tiah Laitlang dan ka chimmi ah USA cun a um ti lo e. Mithi darkhing an vun tum tikah, "Hodah thi caw?" van ti. "Kan bu si maw?" "Si lo," ti. "Aw, si, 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 kan bu si lo, cun an thi pah ve awk si ko, member zong an tam i," ti bantuk pawl kha separation nih a kan cawnpiakmi si lo. Cun Rawl hrawmnak, nupi ṭhitnak a um tikah, kanmah buanzal nih cu biatak theimi an si lo, an sinah rawl ei ka duh lo ti kha Bible nih separation a kan cawnpiakmi a si hrimhrim lo ti hi nan sinah chim ka duh i, separation nih a kan cawnpiak duhmi a si lomi cu minung umnak in a dang te hi Kawl holh ka hman si cun yate bantukin ramlak i va um hi Pathian nih a kan duhsakmi si lo. Cucaah cun separation tiah Paul nih Korin khuami hna thazaang a pekmi hna cu thlarau ram i lei kan thuannak ah hin zum lotu a kung i a hal lo bakin nangmah tein ralṭha tein Pathian kawhauhnak rian i kal ngam hi separation nih a kan cawnpiak duhmi a si ti hi tuzing tuchun ah hin nan sinah thazaang pek kan duhmi hna si. Mirang in definition ka pek si ahcun definition timi cu willing to do his service and obey his call by looking at him alone. Amah Pathian lawnglawng bak kha zoh in a kan fialmi rian, a kan kawhnak hmun bak i kal ngam kha separation cu si. Zum lotu thapek lo ah hau lo, zum lotu support zong a hau lo, zum lotu tanpinak hau lo bakin Pathian kawhnak i kal ngam le i thawh ngam hi Cathiang nih separation a timi a si. Nihin US ah nanmah contact tlawmpal tein ka vun chim lai. Buffalo hrawnghrang. US hi nan kong hi tampi ka theih i Buffalo hrawnghrang Khrihfabu te nau deuh biakinn ai cawk kho lomi hna nih an duh bik cemmi cu biakinn cawk si. Cu biakinn an cawk khawhnak hnga ding caah zei bantuk denomination, zei bantuk doctrine a ngeimi hna nih biakinn cawkpiak ding i promise an pek hna, phaisa an offer hna si si ahcun an i ṭhial thluahmah ko. Canada hrawnghrang, Buffalo hrawnghrang, Khrihfabu ṭia ṭum lo, a pian cu a piang thar ṭung nain biakinn ai cawk kho lomi pawl hi denomination a ngan deuhmi, biatak a thei lomi hna nih phaisa nan cheh ciammam hna. Atu Laimi bu hi a dik lomi cawnpiaknak bu ah a lutmi tam tuk nan um cang. Nan ral va chia ve. Nan ral a chia taktak si. Keimah hi mi ralṭha tuk cu ka si lo nain thlarau ram ah cun ka ral a ṭha ngaingai. Zeihmanh i zeihmanh a ka rel lo. Ka relmi cu Pathian bakbak lawng si. Pathian nih a ka fialmi si maw ti lawnglawng hi ka nun i bia kai halmi a si. Pathian minung hna, zum lotu bawmh loin na si kho bak lo maw? Biatak na ṭanpinak ah hin phaisa cu maw na herh bik ko? Dollar 10000 cu maw nan Khrihfabu nih nan herh bik cemmi hi biakinn cawk cu maw? A si ko. Separation ti cu Bawipa nih a kan kawhmi rian ah amah Bawipa kut lawnglawng zoh i ralṭha te a rianṭuan ngam hi separation cu a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. Laitlang lei contact ka chim si ahcun Laitlang lei nih kan rak uar tukmi cu Mirang he nan i pehtlai maw ti si. Khrihfabu a dir tikah vawlei cungah ho he dah nan i pehtlai? Mirang he pehtlaitu nan ngei maw ti kha hal lengmangmi si. Lailei i pastor pa pakhat nih a timi cu, zu mei ah kan i peh zongah, zawng mei ah kan i peh zongah, phaisa an kan bawmh khawh pohpoh ahcun zu mei ah kan i peh zongah, zawng mei kan i peh zongah, zeidah poi? Phaisa kan support khomi pohpoh bu ah kan i peh awk si ko tiah an ti. Cucu Laitlang a tam deuh pastor i an khuaruah ning a si. Hika ram i nan rak rat ka te ah Mirang holh cu nan rak thiam fom lo cu ta. Hika ram nan rak phak ka te ah Mirang holh cu nan rak thiam fom lo cu ta. Nanmah tein rian nan i ṭuan khawh, rian nan i kawl khawh fom lo cu ta. Rian nan i kawl khawh lo caah Mirang holh a thiammi leadership tang i caan zeimawzat te nan va um kha a si ve awk zong cu a si ko nain, tutiang maw? Nangmah te lawng na ngamh rih lo. Rian nai kawl thiam lo maw? Rian kawlnak Mirang holh zong atu tiang na thiam rih lo maw? Nihin Laimi Khrihfa USA ummi nan cawlcangh ning ka zoh ah hin phungki rawl he ai lo. Phungki rawl ka ti duhnak cu phungki nih tapaih ai put i a member sinah rawl a hal tikah a member nih a pekmi pohpoh kha makphek a pek zongah a ṭheh, sa pek zongah a ṭheh, chiti a pek a ṭhehmi pohpoh kha anih cu an ei phung a si caah ai cawhmi vialte kha a ei dih. Nihin Laimi ramdang i ummi Khrihfabu hi nan i cawh dih, Taluk meh he nan i lo. Pathian minung hna, zeiruangah nan Taluk meh he kan i rawh tiah cun kan ral a chia tuk, kanmah tein Bawipa kawh auhnak rian kha kanmah tein kan ṭuan ngam hrimhrim lo. A ruang cu separation timi biatak biathli a sullam hi kan hngalh lo caah a si ti hi tuchun ah hin chim ka duhmi a si. A pahnihnak i langhter ka duhmi cu separation ti cu Bawipa kawh auhnak rian le a kan fialmi rian kongah amah Bawipa kut lawnglawng zoh i zei bantuk boruak tikcaan ka phak zongah ti ralṭha bak te kal ngam hi separation cu a si ti ka fianter dih hnuah a pahnihnak i zoh ka duhmi cu common objection for separation. A zei ruangah dah separation hi minung tampi nih an co lo tiah cun pakhatnak ah an ti tawnmi cu separation a dirpi tukmi cu they are dividing people. Mipi kha zumtu kha an kan cheu dih, bu an kan cheu dih an ti. Tuchun ah thazaang pek kan in duhmi hna cu bu zeitik hmanh ah kan cheu lo, zumtu tu kha zum lotu hna lak chungin kan in chanchuah hna bia tu khi si. Hallelujah! Nan bu kan cheu duhmi si lo, kan in cheumi hna hi cheu ruangah kan in cheu hna lo, na hawi an si lo caah na hawi lo sinah um hlah tiah kan in chanchuah bia khi si. We are not dividing people for just division. We are dividing a group of people for unity. Kan in cheunak a ruang hi zumtu vialte i hmun khat u selaw rian ṭuan ṭi hna usih ti duh caah a caan ah cun hitihin Khrihfabu lak hna hin hnahnoktu i an kan ruahnak a ruang a si. Annih pawl tham cu bu khuai an si an kan ti. Bu kan in khuai hna lo, zum lotu lak i ummi zumtu tete tu kha kan in, hei, makhan um hlah, na tolh lai, na rawk lai, na unau sinah ra tiah kan in ti hna bia tu khi a si. Kannih hi kan kalnak kap ah mi a khuaimi le a tuaimi sawsawh kan si lo ti hi nan sinah langhter ka duh. Rangoon ah a caan ah cun ka rung tlawng ve tawn i Rangoon ah khin hi ka hawile pawl kohhran tiah le ke lam hla pipi lawng te si tikah a caan ah cun ṭhuttonak le pumhnak hna hi kai laklawh caan khi um ve tawn i ei pakhat pa nih ka kong a vun ka thanh ṭhanmi cu, ziah Sia Cung hi Rangoon i Khrihfabu te hin caan voikhat voihnih tal nan pek ve lo tiah khan a zeitik a sai lomi bik hi a va hal rua. Annih pawl cu mu bu khuai hmangmi an si. Bu khuai hmangmi an si, a pek pek lo ding tiah a ka ti e tiah a timi kha a ka chimh. Ka lehmi cu kei le Jesuh le apostle cu kan kalnak kip ah church planting a tuahmi kan si ka ti. A timi kha a hmaan bakmi si. Ka hei ti ko. Nannih cu nan i phisin len ngai. Pathian minung hna, minung tampi nih separation an cawk duh lonak le an ngeih huam lonak a ruang cu, aw, hi hna pawl hi mi khuaitu an si, mi ṭhiotu an si ti an kan hmuh caah a si. Mi ṭhiotu kan si khi si loin biatak a ṭanhmi hna zumtu kha biatak a thei lomi hna zum lotu lak i khua an sak lengmang tikah an rawk lai, an thi lai, Bawipa khinhmi rian an thei lai lo, an mit a mal chin lai tiah kan chanchuah hna bia tu khi a si ti hi langhter ka duhmi a si. Common objection i a pahnihnak cu hi hna pawl hi dawtnak an ngei lo e an ti. Separation a dirpimi hna cu dawtnak a ngei lomi an si e ti. Pathian minung hna, dawtnak a ngei tukmi kan si. Tahchunhnak ah ka mitthlam ka cuantermi cu mirum pa pakhat nih fanu pakhat hei ngei seh law, cu a fanu cu ai dawh bak, bakmi si. Cu a fanu cu Pathian a thei lomi tlangval hna lakah khan cycle i citin, motor i citin, lente i celh ve lengmang selaw, a pa nih zeitindah tuah lai tiah cun, ka fanu, hi zum lotu tlangval lakin a um a si siah cun, hmailei ah na nun lamthluan a ṭhat hrimhrim lai lo ka hngalh ca ti lai. Zum lotu tlangval pawl lak sin khan a fanu te kha a lak hrimhrim lai, a dang tein a thleidan hrimhrim lai. Cu bantukin nihin i separation zumtu hna a dang tein kan um awk si tiah kan ti tikah hin na tluk, na tolh lai le hmailei i Bawipa ram kauhnak ca i san na tlaih lai lo kha kan hmuh caah zumtu le zumtu kan i kawl bia si. Na ta kan in chuh khi si loin kan unau kan i hlam tu hi si. Hallelujah. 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 Nihin ah hmunkhat ah rian kan ṭuan lai tiah separation kong kan chim tikah hin mi kan va cheu le kan va tuai khi si loin na rianṭuanpi hawi an si lo caah, na unau an si lo caah, nangmah he a zawng ai khatmi an si lo caah, a zawng ai khatmi le biatak a ṭanmi vialte hi hmunkhat ah Cathiang nih nan um awk a si tiah a kan timi kan chimnak in a kalmi a si ti hi nan sinah chim ka duhmi a si. A pathumnak i common objection i an hmanmi cu hlan great leader pawl nih hin separation hi an rak practice lo ti si. Hlan lio i Khrihfabu pawl nih hin zeitik hmanh ah separation hi an rak hman lo caah nihin zong ah hin separation hi kan hman awk si lo. Kan i cawl hmun khat te rian kan ṭuan awk si. Daw tein miphun khat ruang tein kan kal awk si tiah nihin i an chim tikah mipi tampi nih kan laknak a ruang cu hlan i leader biaknak hruaitu vialte hna nih hin zeitik hmanh ah kha pawl an rak hman lo caah si tiah minung tampi nih an ti. Separation hi an co lonak a ruang a si. Pathian minung hna, ho khi dah hruaitu ngan na timi hna cu an si? Hodah great leader cu an si? Benny Hinn hna hi great leader na ti sual maw? Nihin kan ram i influence a tuah cemmi, vawleicung pumpuluk influence fakpi na tuahmi pa cu Benny Hinn a si. A mipi zong an tampi ko lai, phaisa hmanmi zong a tampi ko lai, a hlen khawhmi hna zong an tampi lai nain keimah caah cun Benny Hinn hi great leader zeitik hmanh ah a si lo. Kei cu khuate fa ka si, inn 20, 30 ah pastor a ṭuanmi ka si nain vawleicung international level in thawngṭha chimmi, unbiblical sermon a chim lengmangmi pa hi, he is not a great leader for me. Kei ka caah cun great leader si lo. Hlan lio i mi lianngan pawl nih an rak tuahmi kha zeitluk in rak tuah in hlawhtlinnak kum zeimawzat rak ngei hna hmanh sehlaw, Bible ning he a si lo paoh si ahcun zeitik hmanh ah hlan i an palhmi hi nihin ah kan sia ding caah kan hman hrimhrim awk an si lo ti hi nihin minung tampi nih zeiruangah dah separation hi an dirpi lo ti ahcun, aw, hi hna pawl hi bu ṭhentu an si. Ṭhen lengmang cu, ṭhen lengmang cu, bu ṭhentu an si. A dawtnak ngei lomi an si. Hlan Khrihfabu hruaitu zong nih hin hi bantuk hi an rak hmang lo timi hi minung tampi nih an i lak i separation ti hi an co tawn lonak le kan aupi ngam lonak a si ti hi tuchun ah hin langhter ka duhmi si. A palinak cu zeidah si tiah cun nihin i minung tampi nih separation an pom lonak a ruang cu separation a dang tein kan um si ahcun kanmah lawng zeitindah khua kan sak khawh lai, kan thih tikah, cun harnak kan ton tikah. Voikhat cu a khua ka chim lai lo i an pa pakhat kha Khrihfabu biatak a ṭanh lomi hna Khrihfabu khan biatak a ṭanhmi Khrihfabu ah khan kal ai timi a fale pahnih hi biachim a thiam bakmi mifim pahnih a ngeih hna i cu nih cun zan khuadei an ṭhut hnawh i an pa an timi cu, ka pa, na thi dengmang cang i bu dang i hiti na kan chuahtak i hika bupi chungin na chuah a si ahcun na thih tikah ruak humtu zong na ngei lai lo, ruak vuitu zong na ngei lo ti tiang a khan va phan i an pa nih deilei ah a lehmi hna cu, ka fale, ka thih tikah mu thla zong rin ka campiak hrim hrimhrim hlah uh. Ka ruak cungah maw thla run cam hrimhrim ti lai ci. Ka ruak cung thlacam piak lungua ka hau lai lo. Ka ruak zong hi inncar varong ah khan rak ka hlonh te uh. Biatak ka theih hnu cun biatak ca ka dir ko lai, tiah a ti. A tar hnupi ah biatak dir dingah amah tein khua a sa. Pathian minung hna, nihin ah separation zumtu a dang tein kan cawl i rian kan ṭuan awk si ti an chim tik i kan hnakhua luh lonak a ruang cu ka u ka nau pawl khat ah, ka khuami khat ah, ka cing ka la pawl he kan i ṭhen lai i harnak kan ton tikah, thihnak kan ton tikah zeidah kan tuah lai ti hi an ruah caah minung tampi nih separation hi an co lonak a ruang a si. Rangoon ah kan unaupa pakhat a fapa nih, "Ka pa, atu kan cawlcangh ning bu le ram hi biatak a cawnpiak bak lomi zum lotu an si caah a dang tein kan dir ve awk si ko," tiah a fapa nih a pa khat i a pa cu kum 10 suih fai a si. A lehmi cu, "Ka fa, atu hnupi va chuah cu ka thi deng cang fawn i ka ruak sunglawi lai lo e," ti. A fapa nih a lehmi cu, "Ka pa, kan nun hi kan thih ni caah a nungmi kan si lo e," tiah a fapa nih cun a leh. Pathian minung hna, nihin ah hin zeidah na concern cemmi a si? Zeidah a biapi cem ah na ruahmi a si? Cu zei na ruah ruangah dah nihin ah hin biatak hi langhngan tein na dirpi ngam lo? Nihin Laimi evangelist tampi hi kei nih cun tapung evangelist tiah ka ti hna. Zeiruangah tapung evangelist ka ti hna tiah cun, Kawl holh i ka chim si cun teipona teina san si. Lai in ka chim si ahcun uico nih a bawhnak saphaw a ei timi phungthluk he ai kaihmi evangelist an tam tuk caah tapung ka ti hna. Hitin a si te cun an piangthar, biatak an thei bak, biatak an theih ko bu ah khan anmah pom ning a pom lomi hna bu le ram ah khan an um peng ko. Zeicahdah an um tiah cun pulpit tam deuh hmu si ti an duh caah si. Maka tapung ngi an si. Thluak cu ṭha bak, tapung an si maka. Maka hna pawl nih hin Lairam lak i reformation a um lonak hi anmah pawl ruangah khan si. Piangthar ṭung, biatak chim pah ve ṭung, zumlotu lakah ai nawk vemi hna, mi hrokhrol tapung evangelist an si. Kei cu ka kalnak kip ah hin khuazei bu ka si, a hmasa bik ah ka chim. Crusade nan ka sawm tikah hin maw ka palh lai ui ci, kei cu bu hlun in a chuakmi ka si hi. Ṭha tein ka chim, kei hi zapi rem lomi ka si, i ngaichih lai ui ci, ka chim laimi hi, I won't care anyone, hohmanh ka care lai lo i, Bible lawng ka chim lai tikah nan ka sawm sual maw tiah ṭha tein a hmasa bik ah ka background kai chim hi. Nannih nan background, nannih thu. Nan umnak kohhran nih nan zumhmi kha pakhat hmanh an pom lo nain anmah khan member na la thotho i anmah a zeih khan ral a domi na si. A poi taktak, a poi bik a si. Mati ning kan kal ahcun Laimi lakah Reformation timi zeitik hmanh a cang lai lo. Reformation a can lai lonak a ruang cu biatak a ṭanhtu, biatak a chimmi, thawngṭha chimtu zeimawzat atu hi an kaltakmi ṭhing, an dohmi bu le ram ah khan duhsah tein an lu an hoih i an kir lio boruak i a dangte va um hi a harnak tampi a um. Cu ruangah cun minung tampi nih separation hi an cawk duh lonak le ngaih an duh lonak a ruang a si. Pathumnak, the need for separation. Zeiruangah dah a dangte um hi a hau kherkher maw? A dangte va um hi, anih cu zum lotu, an chimmi Pathian bia hi biatak a si lo ti kan chuahtak i biatak a ṭanhmi Khrihfabu kan um hi a hau taktak ko maw ti hi a pathumnak ah chim ka duh. A pathumnak i a fate pakhatnak cu a hau hrimhrim. A hauhnak a ruang cu zumlotu hna he kan zawng ai khat lo, kan zawng ai khat lo ka ti tikah hi kan skin color kha ka chim duhmi si lo. Kan chunglei sinak pakhat pakhat hmanh ai khat lo. Kan bia zong ai khat lo, kan hla zong ai khat lo, cun kan nature zong ai khat lo. Annih cu piangthar lo an si, Khrih Thlarau a ngei lomi ka an si. Kannih cu Khrih Thlarau a ngeimi kan si caah Khrih Thlarau a ngeimi le a ngei lomi hi ruanṭuanṭi khawh phung zeitik hmanh ah a si lo caah kan kaltak hna hrimhrim a hau. Kan kaltak hna hi kan dawt hna lo caah si loin anmah kan va chanchuah khawh hna nak hnga ding caah caan zeimaw zat kha cu vun kaltak i cu hnu ah chanchuah ding ah khin fuh ṭhan te ding khi a si ti hi Pathian minung hna thazaang pek kan duh hna. Siazul nih a chimmi bia ka vun peh lai. Sianginn kai lio ah rak ka zoh i, aw, a chimmi kha cu sohter ṭhan hau ti lo i, a ka zoh tikah hi pa hi a ralṭha lai ti kha hngalh cu. A ralṭha lai, cun fel tein Pathian rian ah ralṭha tein kal lai ti kha rak ka hngalh i, pa hi cu, tiah a ti, a rak ka sawm. Chim awk si cang ko cu, rak ka sawm i kha sia cungcung kan sin bak ah biatak na hngalh cang hnu ah mah cun ka piangthar cang. Na piangthar cang, biatak na hngalh hnu ah hin na kir lai i na um ṭhingnak in na um a si sia cun lung ah na si kho lai lo ti voi tam tuk bia i ruahmi kan si. Anih zong cu thiam ve, kei cu amah tluk cun ka rak thiam lo nain a leh awk ka theih ve. Ka rak lehmi cu, nungak ka helh tikah ka rak ti, a philh ma philh lo dik. Nungak ka helh tikah an inn ah pei ka va kal lengmang i a nu zong ka chawnh, a pa zong ka chawnh, a unau pawl vialte ka chawnh i an inn chung ka luh lengmang nakin an fanu ka lak khawh lai cu. Ka chuahtak hna seh cun zeitin an fanu cu ka co kho hnga tiah ka rak leh. Anih nih a ka leh vemi cu, nga bom na puah tikah a chungah vung lut in nga kha zoh si lo, a lang in zoh i puah si tiah kan rak i ti. Kum saupi Laitlang ah cun ka hung tlung i keimah bia ning cun ka hung tlung i kei hi a lung a hak ngaingai vemi ka si. Fawi tein e a ti lomi ka si. Sinain e ka ti cang hnu kha ka e khan caan saupi a kal vemi ka si. Ka hung tlung i amah ti ning khan ka um lo. Rian ka ṭuan i zei ah dah an ka hman tiah cun rit dawntu an ka hman. Zei rit dah ka dawn tiah cun budang rit dawntu ah kan khua le kan ram ah hin kum zeimawzat rian ka ṭuan. Zu an dinnak khua pohpoh ah hin an ka sawm. An ka dawitermi cu zu thawl kha si. Ka cawnpiakmi kha an duh lo. An duhmi cu an fanu le an fapa zu ram in an luat khawhnak dingah zu ral dotu ah an ka hman. Tlawmpal ah biatak a ṭanhtu Khrihfabu tete khan khua le an ram an chuah tikah khan bu dang a do khomi pastor an um lo. Kei cu bu dang comi biatak kha ka ngeih dih caah keimah lawnglawng nih ka rak doh khawh hna. A khua cu ka chim lai lo i, cu khua pakhat ah cun Baptist bu ah hin zing pumh i ai pummi panga lawng an si. Member 500 hrawng an si ah hin zing pumh i ai pummi panga lawng an si. AG nih crusade an tuah ciammam na, an ṭhawng holh an khat dih. Bawipa ni ah hin an biakinn ai pummi minung panga lawng an si. An lungrawk tuk i hodah an hung auh te cun an hung ka auh. An hung ka auh, ka vung ṭhuat ciammam hna i holh theih lo hmaan lonak kong ka vung ṭhuat ciammam hna, mah ka khan buhlun cu ka hrimh ṭhan dih hna. Buhlun ka hrimh ṭhan dih hna i an ka duh maw te cun duh hlah, bu dang dawitu ah khan an ka hman. Mah kha tiang lawng kha an ka herhmi si. Ka zoh lengmang hna aw, hi ram ah hin kum zeizat dah lo a ka pek lai, kum zeizat dah an thurphiak ah ka can lai, biatak hi a sining tein kal ve ko seh ti hi cu thawk cun thinlung Pathian a vun ka pek i, nihin ah cun nan unau, thlarau le nan unau si loin, lawng si loin nan rianṭuanpi hawi taktak ai khatmi pulpit cung i kar kan hun hlan khawh hi Pathian hruainak a si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Chuahchan a ngei bakmi pacang ka si ve keimah hi. Zeiruangah chuahchan ka ngei te cun ka tonghmi thilri kong ah si lo, ka eimi ka ka lutmi rawl ruangah chuahchan a ngeimi ka si kai ti khi si loin, biatak hi ralṭha tein a dirpi bakmi Pentecostal phungchim pawl fak cem i a domi hi Laitlang cun keimah ka si lai dah tiah ka ruah. Nan do kan theih bal ṭung hna lo. Ha? Ei, tluk le zei kong nan chim zong ka thei bal ṭung lo. Keimah lawng nih pei ha tiah sum phom in ka phom ko hna hi. Zeidah nan tuah? Nan innchungkhar le nan kawhhran lawngah pei thah dawh nan si ko hi. Pathian minung hna, Khrihfabu hi nuam tein umnak a si lo, raldohnak hnga ding ca i camp a si hi na hngalh lo caah a si. Khrihfabu minung tampi nih i dawrnak ah kan ruah, i nuamhnak ah kan ruah, i hawikomhnak sawsawh tiang lawngah kan ruah i Khrihfabu hi ral kan doh lai i camp kan umnak chung a si. Cucaah cun Khrihfabu hi i nuamhsul tuk le biakinn ṭha tuk ngeih le phaisa tam tuk ngeih le sahnit cia tuk i um zong hi a caan ahcun hlennak pakhat a si. Pathian minung hna, separation a hauhnak a ruang cu hi kan komhmi hna, hla kan cawnpimi hna, rawl kan kawhmi hna, Pathian bia kan chimtermi hna hi zum lotu an si caah kan unau an si lo i an sinin kan chuah a hauhnak a ruang a si. Ho nih dah, aw, nannih ram ahcun biathur zong a cang lai lo i kannih Laitlang ahcun ngaih nuam lo deuh a cang lai. Nannih ram ahcun biathur si lai lo dah tiah ka ruah. Pa nih si lo sile nu nih uico vai nai serh a si si ahcun cucu fih a nung bakmi boruak si. Nihin vawlei cungah minung tampi nih saram he i um hna hmanh sehlaw chim ah hin tuksum a si. Zeiruangah dah minung le saram cu kan i um phung a si lo tiah cun kan nature kha ai lawh lo caah a si. Saram kan dawt lo si lo, saram kan kheng lo si loin kan nature kha ai lawh lo caah a si. Cu bantukin zum lotu hna he rian ka ṭuanṭi khawh lai lonak le thaphu kai hrawm, ka thaphu ka hrawmh hna lai lonak a ruang cu kan nature kha ai khah lo caah a si. Ka dawt hna lo zong si lo, ka upat hna lo zong si lo, ka respect tuk hna, ka upat tuk hna nain kan nature kha ai lawh lo caah a si. Kei cu ka hmuhmi a tlawm ka ti lai cu Kawlram ah cun, Kawlram ah ka hmuh bal lomi cu caw le rang thaphu pakhat i khin i cawleng a doktermi Kawlram ah ka hmu bal lo. Africa ka va kal i Africa zong cu an i ningcang lo ve taktak. Rang le caw kha thaphu an khinh ti hna, cawleng an dawhter hna. Nan va ti a lo ve aw tiah ka lung in fom u. Rang le la a fate khi le caw kha leng an dawhter hna. Cucu tabau ah a cia bak lomi thil sining a si. Caw le na zong luai leithuanter phung si lo. Rang le caw zong cawleng dawhter phung si lo. A ruang cu an kar hlan zong kha ai lo lo. An kar hlan ai lawh lonak a ruang cu an nature kha ai lawh lo caah a si. Nihin Pathian minung a si lomi hna, zum lotu hna he rianṭuan ka duh lonak a ruang hi ka dawt hna lo caah si lo, ka upat hna lo caah si lo, ka kher hna lo caah si loin kan nature kha ai lawh lo caah anmah sinin ka chuah a hauhnak a ruang a si. Hallelujah. Hallelujah. Na aw ding ko. Zeiruangah dah chuah a hau tiah cun an Khrihfabu cawhnuk i a ummi Khrihfabu si caah paralyzed church an si. Paralyzed church cun theih le a zengmi Khrihfabu an si. Zawtnak hi ka hmuh ve tawn tikah a har bak laimi zawtnak cu mitcawt zong cu a har ko lai, zei zawtnak paoh a har ko lai nain a har bak lai tiah ka ruahmi cu zen hi a si. Paralyze hi a si. Mit ṭhat ko ṭung, hna ṭhat ko ṭung, ke kal khawh ti lo i ṭhut i thau chin lengmang hi a poi na ti maw? Nihin i Khrihfabu tampi kan pawngkam i ummi hi paralyzed church an si. A zengmi Khrihfabu an si. Zeiruangah dah a zengmi Khrihfabu na ti hna tiah cun an eimi rawl hi unhealthy food an ei caah an thau luan i an zeng. Thlarau i ṭhanghmi le thlarau a ngei lomi an si caah thlarau tlaihnak vision zong an ngei lo caah annih cu Pathian lo ram ah mizeng an si. Mizeng Khrihfabu na um a si siah cun a rauh hlan ah an in zenpi ve lai. Exercise tuah a hau. Thlarau exercise tuah lonak ram in a um siah cun a rauh hlan ah na zeng ve ko lai. Member 2000, 3000 a umnak ram ah khin member va si ve hmanh. Vok sum thum an thah sual a si siah cun vok chungril sertu an in kawh lai. A hnu le khin na ṭhu lengmang lai. Kum 5 na ṭhu lai. Na hngah lai, kum 5 na ṭhu bak le kum 10 si lai, na chan a liam thluahmah lai. Pian cu na piang thar ve nain a hnu ah khin an in ṭhutter lengmang lai, ṭhutter lengmang. Kum 10 chung piang thar na ṭhutter a si siah cun a rauh hlan ah a zeng hrim hrim lai. Keimah zong hi hnulei ah khin kum 10 ka ṭhutter law thlarau lei in ka zeng lai. Church history ka zoh ve tikah Khrihfabu a rawhtertu hi mega churches an si. Mega churches bu khat ah 5000, 6000, 20,000, 30,000 ai chiahmi Khrihfabu hi nihin ah Satan nih mipi hlennak i a hmanmi bak an si ti hi kei cu ka convince mi si. New Testament i Biakam Thar i Khrihfabu pungsan zeitik hmanh a si lo. Voikhat cu Jacksonville ah ka kal i kan khuapa nih Mirang church ah khan Jacksonville i First Baptist Church ah khan member kan la ti. Oh, si maw ka ti. A ka pumhpi, ka pumhpi tuah ka ti, a ka pumhpi. An pastor pa khi tanglei pi khin a ṭhu i stage khan van tuah lengmang kan nih pawl hna ṭhutnak tuah ke a par ah khin kan ṭhu i an pastor pa tuah ke tanglei te ah khin phung a chim kha an vun kan piak. Kan khuapa nih cun ai uar tuk i kannih Khrihfabu cu Kawlram nakin kan rum deuh ti. Kan Khrihfabu pakhat hi Kawlram nakin kan rum deuh, cu tluk in a nganmi member 30,000 kan si e ti. Ai lunghmuih ning le ka lung ai hmuih lo ning cu ai tluk bak te si. Naite kha lehlanak ah Joel Osteen church ah khan ka va kal ve. Kai pum zeidan si le, le ka zo music ka vung ra. Phungchimtu kha pulpit cung khan ziu an hung kai. Show khi so ka zoh i bioscope zung bak si. Bioscope zung bak si. A nupi kha an vun don kai ta ning ka zoh tikah min tami zoh bak khan an zoh. Mi hi nihin vawleipi nih a tlanhmi Khrihfabu cu mega churches an si. Ahohmanh nih in minung tampi lak i va um i va in aw, pumh huam caan ah i pumh, huam lo caan ah i pumh lo, duh caan ah pek, duh lo caan ah pek lo. Thih caan si le aw kan member si ti mipi tampi nih pungsan ngai ra thlop bul hi nihin mipi nih kan tlanhmi a si. Mega church Khrihfabu ngan pipi um hi zeitik hmanh ah Pathian nih a kan cawnpiakmi a si lo. Biakam Thar Khrihfabu na zoh si ahcun Khrihfabu cu innchung khorkhar he a tahchunh i innchung khorkhar hi a ngan tuk phung zong a si lo. Nu le pa nih ka fanu le ka fapa hi rawl an ei tikah an tling maw tling lo tiah a hngah khawh tiang lawnglawng hi Khrihfabu innchung khorkhar a ngan awk a si bantukin pastor te nih pulpit in a zoh lai a member hi hodah ai pum, hodah ai pum lo ti a hngalh tiang lawnglawng hi Khrihfabu hi a ngan awk a si. Hakha kan Khrihfabu hi kan rak thawk ka te barawh zet kan si i Pathian dawtnak tu hi kum 10 fai chungah minung 45 a rak dirmi hi minung 506 kan si. 506 kan si. 506 hmanh hi kei cu ka duh ti lo. 506 hi i ṭhen u selaw, a dang ah sang dang te i ṭhen u selaw, Khrihfabu pakhat ah hin 200 hrawnghrang, 100 fai hrawnghrang te mu selaw, kan i pumh ah hin hote innchung khorkhar dah a ra, hote innchung khorkhar a ra lo ti i hngal bak u selaw, ai pum lomi innchung khorkhar kha pumh dih bakin pastor nih va leng colh hna u selaw, ziang nih hin nan i pum lo, nan ṭhutnak a lawng. Innchung khorkhar pakhat ai pum lo ahcun kan biakinn chungah hin ṭhutden pathum lawng bak selaw, innchung khorkhar pahnih an i pum lo ahcun ṭhutden paruk lawng bak selaw, pastor nih hin va dawi colh selaw, va kawl colh selaw, ziah tuzing rawl na ei lo tiah va pum selaw, cucu Khrihfabu sining a si. Nannih cu nan member nan tam ngai, 2000, 3000 nan si. Nai pum zong an in thei lo, nai pum lo zong an in thei lo, na um zong an in thei lo. Lahkhah tampi na pek hna. Tu ngeitu nih tu tampi ngeih hi a duh zungzal. Tu 100 ngeih nakin tu 1000 ngeih a ṭha deuh. Tu 1000 ngeih nakin 10,000 ngeih cu hodah duh lo um lai? Sihmanhsehlaw tu a ne in ka chim si ahcun tuurun 100 lak i umnak cha cun, tuurun 100 a simi tuurun pakhat chung i umnak cha cun tuu 50 ummi lak i tuu si kha a hlawk deuh. 50 tuu ummi tuurun nak cha cun tuu 10 lak i pakhat na si si ahcun na ke a kiah si ahcun tuu ngeitu nih an thlop colh lai. 5000 lak i pakhat na si si ahcun na ke a kiah si ahcun a rauh hlan ah market na phan lai. Pathian minung hna, a zengmi Khrihfabu ah na um lengmang a si si ahcun na pianthar ve ko zongah a rauh hlan ah na zeng lai. Carik na kai lai, meithal zong khi puah bal lomi meithal nih zeitik hmanh ah sa kap bal lo. Piangthar kan si caah cawl ve kan duh, cak ve kan duh, a rian ṭuan dingah thleidanmi kan si caah rian na ṭuan ve lo a si si ahcun zeitik hmanh ah thlarau lei a ṭhan khawhnak um lo i minung tampi leader pakhat nih, pastor pakhat nih a thong thong i inn nakpi chungah kan khumhmi hi Hitler nih Jew pawl inn nganpi chungah rak khumh hna i poison a thlahmi he khan ka tahchunh. Ka vun nolh rih lai. Biakinn nakpi chungah a thong thong in an in khumh hna i zing fate lu hmuh i an in chimh hna i, a ṭha tuk, ṭha tuk tiah an in fak hna, an in pha hna i nan ummi khi zei he dah kei nih cun ka tahchunh tiah cun Hitler nih Jew mi kha inn a sak i awng a phih dih i poison a thlah dih hna, a thah hna he khin kei nih cun ka tahchunh. Come out. Rak chuak. Biatak a ṭanhmi vialte hna hmunkhat ah ral kan do ṭi lai. Khrihfabu hi raldonak kan kal lai i camp kan kainak a si caah hmunkhat te ah mithiang hna hi rian kan ṭuan awk a si ti hi a herhnak chim ka duhmi a si. A pathumnak, a palinak ah method of separation. A si ahcun separation cu a ṭha tuk. Zeitindah separation kan tuah lai? Pakhatnak cu, a pakhatnak bik i Khrihfabu a dang tein um le um lo na ceih hlan ah, a pakhatnak cu personal separation na ngeih a hau. A hmasa bik ah nangmah pumpak nun hi sualnak he ai ṭhen i thianghlim tein zohdawh tein a ummi na si tak hi separation vialte i a foundation first step cu si. A cheu cu separation a dang te um te kan ti lengmang i bu biatak ṭanh le Khrihfabu ṭanh le biatak ṭanh cu kan cak ngai nain kan nun hi ai dawh lo tuk i Khrihfabu pi na dang te kong na ceih hlan ah a biapi bik a pakhatnak cu nangmah pumpak hi sualnak hi a dang tein na nun hrim a hau, sualnak hi nai ṭhen hrimhrim a hau. Nihin America ummi fanu le fapa hna, Laitlang i nan kong thang a than ning hi a chia ngai hi. Laitlang i nan kong thang a than ning cu US ram ahcun nu le pa hi an dir bu zong in puai lak zong an i hnam ko ti te hna hi an chim hi. Keimah nih cun ka hmu lo nain nan kong thang a chia ngai hi. Cucaah cun biatak kan ṭanh, kannih cu biatak ṭanhtu bu kan si kan in ti hna. Kan fanu le kan fapa hi kalnak kip ai kupmi le ai hnammi nan si si ahcun mi hnabei kan sei lai lo hi ti hi thazaang fak pin pek kan duh hna. Nan i ṭhitum ning cang zong ah hin dawh tein a si a hau. Kan pumpak nun hi separation nun kan ngeih cia hau. Zeidah kan i ṭhen hmasa bik awk si cun kan pumpak nun hi sualnak he ai ṭhenmi nun pumpak in kan ngeih hmasa bik mi ding hi method of separation i first step cu si ti hi pakhatnak ah chim ka duhmi si. A pahnihnak step cu kan pumpak lawng si loin kan family hi separate tein kan um ding si. Personal separation, family separation. Pumpak kan nun hi sualnak he ṭhen bak tein, sualnak he cawhpolh lo te kan um dih hnuah hin, keimah thokin sualnak he kan cawhpolh lo hnuah ka family hrim hi midang he cawhpolh le lo ah ka set hna awk si lo. Kei zong Pathian nih thluachuah ka pek i fapa pahnih le fanu pathum ka ngei. Zei an lawh te lai cu ka hngal lo nain pali an piangthar cang. An kong chim awk ka ngeihmi cu pakhat te lawng si, an piangthar. Pa pohpoh ka ngeihmi hi a rianṭuantu bak ah nu tu kha cu an vale rian nih khan a va ngeih te lai, nu kong ah chim awk ka ngei lo. Fapa pahnih ka ngei i fapa pahnih ka hrinnak hi a rianṭuantu dingah ka hrinmi hna an si. Pathian nih fapa pahnih a ka pekmi a rianṭuantu ding a si caah mi zapi he i cawh lungmang ka siang hna lo. An hawi le kei u ka sei taktak. Ka fapa le bang cu a note in a piangtharmi si. Kha ka fa, hawi na komh tikah khua sa khomi, mirum fa, phaisa duh tawk i a hmangmi hrimhrim na kom hrimhrim hna lai lo ka ti. Mirum fa, sikan a ngei lomi, phaisa duh tawk a hlomi he ka fapa komter lungmang ka siang lo. Keimah kha sualnak kha a dang tein ka um hnuah ka fapa zong kha a dang tein um seh ti ka duh. Ka fanu le zong a dang tein um hna seh ti ka duh. Pathian minung hna, separation kong kan chim tikah hmasa bik ah kan pumpak in kan thawk hau. A pahnihnak ah kan family hrimhrim hi a dang tein zapi lakah i cawhpal loin vawlei nih a kalpimi nunphung chungin kan fale hi kan thleidan hrimhrim hna awk a si. Vawlei nih a tuahmi innchungkhar khar le kan innchungkhar khar nun hi ai lawh hrimhrim awk a si lo. Hika hi Laimi nih USA nan ra phak tikah hin phundang in nan ruah si le nan ruah ve ko lai. Kan nawl hna lo i nan komhmi hna hika i ummi ram pawl hi Pathian minung nak nakin Pathian minung lo deuh he kan fanu le kan fapa le pawl hi nan i kom deuh rua tiah ka ruah. Ka palh si le ka chuah tikah saya na palh na ka ti te lai. Laimi nih nan komh khawhmi hna, nan hei hmuhmi hna hi rili kam i ning le tlo le cang lo in ai thalmi pawl deuh, Pathian thei lo deuh pawl, bawngbi ai hruk zong i a vang hram tiang a hlimmi pawl deuh kha nan hmuhmi hna an si rua tiah ka ruah. Innchungkhar khar pakhat ah ka va riak i fanu le fapa pasarih an ngeih hna i hi cancan an si. Zing an thawh le cangka tein an nu nih devotion a tuahpi hna. An fale pasarih kha Bible chah pipi pakhat cio an i ngeih i ballpen le notebook he zing fate devotion a tuahpi peng hna. An nu hi engineer a si. An pa hi engineer a si. An nu hi inn ah um i a fale vialte kha home school in a chiah hna. Home school a chiah hna nak a ruang cu vawlei ah khan a fanu le fapa le hna kha an i cawhpolh lai ti a phan caah a si. Sinain ka ti, ka chim duhmi cu nan fale kha home school an in chiah dih hna lai ka tinak kha si loin chungkhar a dangte chiahnak kong ka chim bia ka si. Phone an vun i lak i an phone hi ai khupmi khi si. Smartphone an hmang lo. Mi hna hi Lainak cun an sifak deuh ko le phone hmanh pei ni cawk khawh lo hi ka ti. Ka zoh hna tikah an pa engineer a si ning, an nu rian a hei ṭuan lo ning, an inn le an lo, an motor ka zoh tikah nanmah nak hin cun khuasak khawh deuh dawh an sin ka hmuh hoi fawn. An phone kha le phek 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 ti ai benhmi pawl nannih nih cun nan hlonh ding khi si. Aw, thil hi ka fian lomi a tampi dawh tiah ka ti. Zing fate Bible study a tuahpi hna i atu ling hi zei subject dah na tuahpi hna ka ti. A nu nih a timi cu Bible te chungah husband and wife timi a umnak papoh kha ka khawmmi husband and wife timi kong ka cawnpiak hna ti. Ziah ka ti, ka fanu le hi va an ngeih tikah va dang an va le ca nupi ṭha an si khawh nakhnga ding ca training ka pek hna ti. Ka fapa le nih nupi an ṭhit tikah mi fanu ca i va ṭha an si khawh nakhnga ding ca a good husband ti hi atu ka cawnpiak hna ti. Vun langhter ka duhmi cu a fale vialte kha vawlei nunphung chung khan a dang te khan a chiah hna. Cucaah separation kong kan ceih tikah hin zeidang separation kong na ceih hlanah nangmah pumpak nun ah hin separation hi a um hrimhrim a hau. Cu hnuah na family a si hau, a pathumnak tu ah khan kan local church kha a si awk a si ti hi. Local church lawng i nannih church, nannih kawhhran cu biatak nan thei lo a ti ringawt i kanmah family zei a si lo tikah mi hnabei a sei tawn lo ti hi method of separation hi vun langhter ka duhmi si. Bible ca chungin ka vun langhter ta lai tahchunhnak. Biaceihtu 17, 18, 19 khi caan na ngeih tikah a hlei in va rel ṭhan ve te law. Biaceihtu 17, 18, 19. Biaceihtu 17, 18, 19 na zoh si ahcun, Biaceihtu 17nak ah Micah timi pa na hmuh lai. Cu Micah nih cun a nu phaisa vialte kha a fir i, a fir tikah a nu nih chiat a serh. Cu tikah a nu nih cun phaisa cu a kherh dih ṭhan i, a nu sinah phaisa cu a kherh dih ṭhan i, a nu nih timi cu, "Ka phaisa na firmi vialte hi Bawipa rianṭuannak caah ka pek dih. Cucaah cun siasal kan serpiak lai," tiah a ti. A fapa Micah nih phaisa a firmi kha a nu nih Pathian rianṭuannak a hlut i, a hlutmi chung khan siasal a fapa caah a serpiak. An innchungkhar khal ah zeidah um tiah cun Jehovah min an auh i siasal an i chiah. Levi mi tlangvalpa ai rak i chok i tlangbawi phun a si kha an hngalh tikah tlangbawi phun a si bantukin tlangbawi rian an ṭuanter. Micah te innchungkhar khal ah hin Jehovah Pathian le siasal le Levi pathum hi hmunkhat ah rian an ṭuanṭi. Levi mipa nih cun Jehovah Pathian tiah kawh pah, siasal hmaiah Jehovah Pathian kha a kawh. An innchungkhar khal ah hin Jehovah Pathian le siasal le Levi tlangbawi pathum rian an ṭuanṭi. Lai Pathian biak he ai khat bak te si. 18nak na zoh si ahcun Dan miphun an um i, Dan miphun cu ram an ngeih lo caah ram kawl an va kal i, cu ram kawl an va kalnak ahcun Micah innchungkhar kha khan an va lut. Ram an va ngia an va hmuh tikah minung a thong in an rak an pok ṭhan i, Micah innchungkhar khar i siasal kha thli tein Dan miphun nih cun fir. Tlangbawi Micah nih a hlanmi pa Levi tlangval pa khan thawh i, "Hi innchungkhar khar pakhat i tlangbawi rianṭuan cu na lahkhah zong tlawm tuk lo maw? Ra law, kanmah nih lahkhah tam deuh kan in pek lai. Na siasal i put, kanmah ram ah, kanmah miphun ah, Dan miphun lakah tlangbawi rian na kan ṭuanpiak lai," tiah an ti. Lahkhah tam deuhnak le mipi tam deuhnak ahcun si ko e, ti. A boss pa Micah hngalh lo khan Levi tlangbawi pa nih cun siasal le siasal cu ai put i Dan mi hna lakah tlangbawi rian a va ṭuan i, Dan miphun nih hin siasal biak hram an thok i, cu siasal an biaknak ahcun Levi mi kha tlangbawi ah an i serh. Dan Pathian biaknak ah siasal le Jehovah le Levi pathum an ṭuai. Miphun pakhat in, chungkhar pakhat in, si lo seh, minung pakhat in innchungkhar khar a karh i, innchungkhar khar in Dan miphun pakhat a karh. Dan miphun pakhat dih hnu a sualnak cu a karh ciammam i, 19nak na rel si ahcun tlangbawipa pakhat nih nupi nuchun a ngeih i, a nuchun a tliktak i, a va dawi, a va kawh ṭhan i, a nupipa nih cun lunglawm tein a kirpi i, a kirpa ah khan riahnak an kawl i, "Khoika dah kan riah lai?" tiah khua an ruah lio caan ah, "Ka unau Israel miphun khua Gibeah ah kan riak lai," tiah a ti. Gibeah ah khan an riak. Gibeah i riah ai thimnak a ruang cu, "Ka miphun, Israel miphun an si caah ka him lai," ti kha, Jehovah Pathian a biami an si caah ka him lai tiah ruah i, Gibeah miphun a unau hna khua khan a riak. A riah tlawmpal ah Gibeah pa pawl cun ra ciammam i tlaihhrem an timh i, "Nangmah hrim kan ra chuak law, nupa sualnak kan in tuahpi lai," an ti i, cu tlangbawipa nih cun a nuchun cu lengah a hei hlonh i, a unau a miphun pawl nih zan khuadei te nupa sualnak an tuahpiak i, an tuahpi i, deilei a hung phak tikah innka hram ah a ruak in an chiah. Tlangbawipa cu, "Ka khua le ka ram ah ka kir lai," tiah a ti. Zingka tawh vun on tikah a nupi cu innka hram ah khan a bok i, "Tho," a ti i, a ruak in a rak si cang. A thin a hung tuk i a ruak kha a la cungah a chuan i inn an va phan. A thin a hun tuk caah nam ai lak i a nupi kha cheu 12 ah a cheu. Cheu 12 a cheu i cu sacheu sazam cu a tuam a tuam i Israel miphun phun 12 kha tlangzam a zamh hna. Zeiruangah dah hi bantuk Israel miphun ah hin sualnak a karh i hi bantuk boruak hi kan phak tiah meeting upa lungfim vialte khan tuah i Egypt ram kan chuah in kan miphun lakah hi bantuk sualnak hi a um bal ṭung lo tiah meeting an tuah i tlangbawipa cu an kawh. Zeiruangah dah na nupi sa hi vo 12 ah na cheu i miphun na kan phawt dihnak hi zeidah na duhnak si, tiah an ti. A tuanbia vialte ka chim i khual ka tlawn tikah khua kip ah ka riak ngam lo i ka miphun Israel mi hna khua thengtheng ah ka riak ka ti lio caan ah ka nupi hi ka miphun, ka unau, Jehovah Pathian a bia a timi hna ka unau hna nih thilakin an ka tlaihhrem piak caah Israel miphun hi kan dihlak tein kan sual tuk ti cakuat can ah ka nupi sa in thawng kan thanh hna. Zeidah ka vun langhter duhmi si ti cun, minung pakhat in chungkhar pakhat in, minung pakhat in chungkhar pakhat ah, chungkhar pakhat in miphun pakhat ah, miphun pakhat in ram pumpuluk ah sualnak a karh dan hi run philh ve lai ci. Separation a dang te um kan ti tikah hin kan va chuahtakmi hna kan dawt hna lo khi si loin, zei kan rel hna lo khi si loin, Pathian ram a kauh khawhnak hnga ding caah rian khinhmi hna kan ṭhawn i anmah lila kha kan va khamh khawhnak hnga ding ca tu ah a si tawn ti hi a palinak ah chim ka duhmi si. A donghnak i vun bet ka duhmi cu the lifestyles of separated. A dang tein a ummi pawl hi zeitindah kan nun awk a si? Rangoon ah chungkhar pakhat ka ton hna i cu chungkhar nih cun kan nun an kai tuk i anih hi biatak a ṭanh lomi hna bu in biatak a ṭanhmi hna bu a rak chuakmi an si. Kum zeimawzat an um hnuah an kir ṭhan i an chuahtakmi bu, biatak a thei lomi bu ah khan an ra lut ṭhan. Zeiruang dah nan luh ṭhan ka ti hna i, vei mu, U Cung, Rangoon i mu, ministry a tuahmi le founder pawl hi bochan awk tlak an um lo e, ka ti. Zu ding na, biar ding na, kohtitu na, bawlung chuih na, nungak a ngei na an si caah Rangoon i biatak a ṭanh kan timi hna bu le ram i hruaitu hi bochan awk an tlawm tuk caah a donghnak ah liberal ṭheuṭheu ah khan ka kir e ti. Ka lung a ka mer dih. Mah nih khan warning tampi a ka pek. Pathian minung hna tu ah hin kan mipi hi biatak tiah kan chuahpi hna. Biatak tiah kan chuahpi hna i zohchun awk tlak i kan um ṭhan hoi lo a si si ahcun pangah kan thlai dih hna lai. Pathian minung hna, hruaitu vialte hna, character hi a biapi taktak, ziaza a biapi taktak, doctrine hmaan na ngeih si ahcun na ziaza zong hi a hmaan hrimhrim a hau. Na doctrine a hmaan si ahcun na character zong hi duh a nun awk a si. Biathli kan chimh hna lai. Nihin piangthar pawl hi piangthar lo nih an kan tlanhnak nakin an kan tlanh lo. Nan vun khan lai tiah ka zumh. Nihin piangthar le biatak a ṭanhmi hna hi zum lotu nih an kan duhnak nakin an kan duh lo hi a tam deuh. Kan bia cu an duh nain kan rian bawmtu taktak ah an i cang duh lo. Sermon kan chimmi cu crusade ah an ra ngai, an piangthar nain an piangthar dih hnu an kan tliktak dih. Zeidah si rua tiah nan ruah? A ruangah tampi mi lakah a si hrimhrimmi cu a caan ahcun biatak a ṭanhtu pawl hi kan nunzia duh a nun tawn ve lo caah a si. Biatak a karh khawhnak hnga ding caah hin nunzia dawh hi ngei hna u sih law, pulpit cung i ralṭha te Pathian bia na chim bantukin na innchung tang zongah hin si ve seh law, zum lotu he nan i pehtlaihnak zongah, zumtu he nan i pehtlaihnak zongah hin soisel awk um lo deuh in duhnung hin kan nun hi um seh law, biatak hi a karh ko lai. Nihin biatak a karh lonak i a dawntu cu kan character hi a si tawn. A caan ahcun fundamental timi biafang na hman ah hin vawlei nih zeitin an kan hmuh ti cun fighter bak ah khan hmuh kan si. Zeitin nang na hmuh kan si? Fundamental si. Fundamental. Anih cu mi ṭhuat lawnglawng si. A caan ahcun keimah zong hi ka si pah. A hmaan lomi ka hmuh ahcun vun ṭhut bak i i ti colh kha ka ngamh ko. Voikhat cu ruak kan humhnak ah pakhat pa ka hal i bia kan i ruah i upa pi khi si, pension la ciami si. An kohhran min kha ka vun hal i zei kohhran dah si tiah ka ti. Mimin Memorial Church ti khi si. Blank Mimin maw Memorial Church ti kha si. Nan Khrihfabu ah maw Mimin nan bunh i Memorial Church tiah nan ti, Jesuh a thih hi makhapa philh lonak ca maw a thih tiah ruak kan humnak ah cun shaw lo bakin ka ṭhuat, ka ṭhuat, ka ṭhuat i kan i ṭhen ko. Mah pa thinlung ah khan zeitindah ka va um lai ti cun, Sia Cung cu fighter bak si, a kalnak kip ah pa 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 ṭhuat a si. A ka ti tikah, aw, ti kha ruah awk um ngai. Pathian minung hna biatak kan ṭan tikah, zum lotu hna kan i hawikom tikah kan ṭhuat colh hna lai maw? Na piangthar maw nang? Tin maw bia kan thawk lai? Zum lotu khi a piangthar lomi khi na piangthar maw tiah bia va hal law, bia lungruah na ruah kho ti lai lo. Kannih cu, kan aa nih chet pakhat cu kan piangthar biatak kan thei nain mi kan hmuh piangthar zo maw? Ziang kohhran ha? Tiah direct bak khan ka ti. Ya khan um men ding ma si. Ta khan phak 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 tiah boxing i thong i left right bantuk khan kan vun ṭhuat colh hna tikah soul winning ah hin kan aa a ne deuh sual maw ti kha thazaang vun pe ka duhmi si. Cucaah cun bia kan chim ah zei kan ti ah hin duhnung tein um hi a biapi ve. Na doctrine zeitluk i a dik zongah na nunzia duh a nun lo ahcun they will not buy a doctrine. Ti hi thazaang pe kan duhmi hna si. Kan nunzia hi duhnung hram ko seh. Fighter sawsawh in kan hmu hna hlah seh. Dawtnak bak he, dawtnak bak ah thlarau tlau a tlaimi, biatak a ṭanh ṭung i nun a nemmi, biatak a ṭanhmi paoh hi kan rocar awk si lo i kan thinlung a nem awk si ko. Duhsaknak kan ngeih ca tu kan awkhi a san bia tu hi si hram selaw, mi ngaihthiamnak ah, nun thianhlimnak ah, cawlcanghnak ah hin zoh dawh te kan um a si si ahcun biatak hi a karh ko lai. Bu va chuah top i biatak ka ṭanh ti a dang te va um top i zei hlei si lo hi mikhamtu kan si sual lai ti hi thazaang fakpiin pek kan duh hna. Zeidah separation cu a si? Cu separated a simi pawl nih kan nun hi zeidah a si awk a si ti hi Pathian bia nan sinah hrawm kan duhmi hna si. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat ko seh. Hallelujah.